Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Deliva Yuhandani. Saya alumni Duta Genre Kota Bukit Tinggi. Baiklah, pada kali ini saya akan menjelaskan etika batuk dan bersin yang benar. Individu dalam lingkup masyarakat bisa berperan dalam penerapan strategi ini. Salah satunya dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Melihat kebiasaan sebagian orang berinteraksi di tempat umum atau kerumunan, ternyata belum banyak yang melek soal tata cara batuk dan bersin, agar tak banyak menularkan penyakit ke orang lain. Dirangkum dari website resmi Kemenkes, berikut etika batuk yang dapat dipedomani. Yang pertama, etika batuk atau bersin yang benar adalah tutup hidung menggunakan masker dan tutup mulut saat batuk atau bersin dengan tisu atau lengan baju dalam, agar hal ini tidak menyebar virus ke udara atau menular ke orang lain. Yang kedua, setelah kita bersin, segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Selanjutnya, kebiasaan batuk atau bersin yang salah adalah tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Selanjutnya, membuang ludah batuk di sembarang tempat. Membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat dan tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Fokus penanganan COVID-19 bukan hanya menyembuhkan pasien yang sudah terjangkit, tetapi juga mencegah orang sehat agar tidak ikut terinfeksi. Hal ini disebut sebagai kunci dalam memutus rantai penularan COVID-19, karena virus ini sudah pasti berasal dari pasien lain yang tertular sebelumnya. Peningkatan daya tahan tubuh dan tetap menjaga kebiasaan hidup dan sehat dalam keseharian. Etika batuk yang benar dan rajin cuci tangan, pakai sabun selama 20 detik adalah pagar utama yang dapat membentengi diri kita dari penularan virus ini. Simpul Kadis menutup proses risetnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.